Haimena ze hegî ma yi zai haimena ze kelum de lei, namai chitkeu zie 11 tingkum 2023 hema mai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State India peloram ngkeune ze anui Zemeram ge helu tâtewme ne hemeu ling gaibe zaine ta gaibe ramme ze henai kum tingrui mak ze tingchie beibe gene hemeu ramme tew nsia kam di zai chi runne mak ze pat mak patbe nane du kedei kau heza ramme ne tew nsia kam di de lei. Chipau ziegene peloram ge anui Zeme pebâm kecham cham North East State ge lungme ramme tingkum lung hang ra hangge ze ning hereu ze lamui de lei. Penui gu hemeu ze tingchie chiebe gene zaine pat mak patbe nane heza ne tew nsia kam dibe ziegene. Chipau luigum ze Nagaland sen Loklo Kebai area Peren District ge henai kum ge markaune zai kedei kau tabe benai tingkangbe ziegene helu heram tâtew gai bam gu helei ze sia kam di zai hemeu gecheine pat mak patbe ze du heza ne tew nsia kam dibe ziegene tat tibe chitkeu zie 6 tingkum 2023 mai ge Jalukie SDO dage hepau paume ne pau chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai hepau paume ne pau chang gai beibe luigum ze heza ze deichat rabe reheu tingku ze penui ne pei gai de lei ze kacheu de lei. Kagene henai kum ge nsen Loklome ne helu tâ heram tew gai beibe peireige ze markaune zaine kedei kau tabe ziegene tingrui keu makbe ziegene zaine hemeu pat mak patbe ze du heza ne tew nsia kam dibe ziegene tingkum lung hang ra hangge ze kelome ning hereu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene area ge pesuitewme ne ning tinggeu gai ra hangge zaine govt mbia gene du ketew kesak zai hebi hangge nga gai ra hangge teleu wang gai ra hang kelome hegui ze lamui lei ze sampau gai liabepeu azang tingtie ge nsen Loklo gu Youth President pung ze bambepeu azang Direiwangbe Neume ne pau chang gai de lei. Zai henai kum ge aigum ze wangchangbe ze pebâm bâm kat bâm na ge runne mak ze pebâm ge kie ge anui peloram ge helu tâtewtewme ram ge wangchangbe ze seudau de lei. Tingrui mak ze tingchiebe ziegene hemeu zaine markaune heza kiebe gene tew nsia kam dibe ze seu de lei. Chidaze nangnui ram ge du aigum ze wangchang mei wangchang mak mei kacheube ze haimena ze comment section ge chitau gai ra hangge lunei ze lamui lei. Zaine Manipur Tengnoupal District Pallel kacheube bam ge tat tibe ting ge hezat kena kakge kakleube kakvokbe patbe lam gene mina hang 50 peireime hezam zaine mina hangchumme chaibe lam ge ze Manipur State gu cabinet ne tat tibe kam mai ge action lu ra hangge ze state zaine central forcesme ze kam gai de lei ze kacheu de lei. Chi Tengnoupal District Pallel ge kakleube patbe mai ge ze state zaine central forces sipaime ramme ne civilian anui gum kau ramme ze deibeibe ziegene. Zai tingtie ge Andhra Pradesh gu Chief Minister pung ze bambepeu former Andhra Pradesh Chief Minister Chandrababu Naidu ze Vijayawada Anti-Corruption Bureau, ACB gu heturambe ki ne nzenai ntak mai ge judicial custody kebangki ge hezie 14 hangge lang gai nde lei ze kacheu de lei. Zai Chandrababu Naidu ze hezie 14 wang dai rabe hechitkeu hezie 23 ra judicial custody kebangki ge kai gu lei ze kacheu de lei. Chipau chang dezaine pechu heturambe ki ge lia ze mâ neu dai gu, zai chigene kebangki jail tat ra mei nune police custody ge wang dai ra meibe chi gu lei ze kacheu de lei. Zai ai tingtie ge Andhra Pradesh gu Chief Minister pung ze bambepeu Chandrababu Naidu ze nîm ze crore 371 ai APK Skill Development Corporation tingkum 2014 benai 19 gu chotewbe lam gene nîm lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei ge ngkeu kameneube tewbe benai kantimbe merua ze saune ra de mei WHO, World Health Organizationme ne sa ze, kedeirei ge tingkum sangne ziemmename ngkeu kantimbe kau zaine ntim makbe kau million 8 riâ chaibe ruage ze 1.3 million runne lei ze kacheu de lei. Ngkeu ntim makbe kau chaibe ze ngkeu kantim kau ziemmename ne chai kangkie de lei ze kacheu de lei. Zai WHOme ne sa ze ai ngkeu kantimbe zene ziemmename hangge sialang zaine dilangbe lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene tingkum sangne kedeirei ge ngkeu ntime, ngkeu ntim makme chaime million 8 ruage ze million 7 peireime ne ngkeu kantime ne chai lei zaine ngkeu ntim mak luisuime million 1 peirei runne lei ze kacheu de lei. Zai Morocco kedei ge getei ka'nchibe wangbe gene penui ki ramme tew nsia kam di ze lungkahereume je kedeirei ge mipî ne nsui ze kantabe nggiatpui nta chika kesangbe peu Cristiano Ronaldo ne pe gu Marrakech kacheube bam ge CR7 Pestana Hotel bambe ze ntane lungkahereume ne bam ra hangge wang bei na peibe ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Cristiano Ronaldo ne Morocco ge getei ka'nchibe wangbe gene lungkahereume je pe gu CR7 Pestana Hotel ze peipat kai de lei ze kacheu de lei, nseu ka ra hangge. Zai tingtie ai Syria benai Turkey kedei ge du getei ka'nchibe wangbe ting ge ai nggitpui ntachibepeu Cristiano Ronaldo ne kechâk rangkâng zaine ziemmename teilung ra hangge misongga ze kenangbe ramme ze du nga gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu President Droupadi Murmu ne G20 meeting heruage delegate chang ze wang gaime je ketew kesak nguatew nsam gai ra hangge kû gaibe leisi ge ze President of India raw rabe kelei ge President of Bharat rabe lam ge ze Congress leader Gurdeep Sappal ne sa ze, Indiaram ge scheme aiki ze 52 bambe ge ze India acheu ze rabe nia lei, Bharat acheu ze rabe za mengeu runne lei ze kacheu de lei. Zai pekuâ makbe pui Indiaram gu President Droupadi Murmu ne mi ne du aigum ze leisi rabe ge India raw rabe kelei ge ze Bharat raw gai mak gene pa ne raw railang gai beibe ziegene Indiaram ge ziemmena gekie ze lungme zai ne ngkeune ze Indiaram BJP ruling partyme je kanggime bau opposition partiesme bau ne du ning dau lak de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge opposition partiesme bam ramme ne penui gu alliance acheu ze INDIA India ntak kai beibe ziegene BJPme ramme chuna Indiaram gu ruling partyme bau hing ze ai Indiaram hezi helei ra hangge tew de lei ze kacheu de lei, India kelei ge Bharat helei gai ra hangge. Zaine Indiaram gu opposition partiesme ramme ne, zaine opposition parties ge pesuitewme ne sa ze, chuna penui ne India acheu ze penui gu alliance zi ntak kai bei ze, hing ze Bharat acheu ze Indiaram kedei zi ntak kai dai lei dezaine penui ne Bharat acheu ze penui gu alliance zi ntak kai dai dezaine Indiaramme chuna Bharat acheu ze ntak kai lube chângge ndaikau ntak kai dai leu gu mei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai ntak mai ge BJP, Bharatiya Janata Partyme bau gu National Executive Meeting bambe ge sa ze, Assam State ge hena point ramme kû meibe lam ge kakzaume mina chang chumme je hezie 10 ne lung gene nîm gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu government ne nîmchu raibe ge hena point ramme kû meibe lam ge kakzaume mina 474me je nîm ra hang FIRs kai gaibe ze mina 2000 peireime je nîm lu de lei ze kacheu lei. Zaine chipau châng dege state gu government ne pakenabe nîm wang kakdaibe ge mina 5000 peireime je nîm lu lei ze kacheu de lei. Zai chuna hena point ramme kû meibe lam gene kakzaume je nîm wang kakdaibe pekeu tingkeu seruk châng round pakechumbe ge ze hezie 10 ne lung gene mina 2000 makna 3000me je nîm gu lei ze Assam gu Chief Minister ne kacheu de lei. Zai chi runne mak ze state ge mpeumi mina hangkene penui nâu, nâu na nâu chum kube ze du henai kum tingkum kum 2023 nduikeu luai gai mak ge ze nam ra hangge tew gu lei ze kacheu de lei. Haimena je to de lei, ningnui ne pehî nsangne ge Zeme Ma Nsa news ze pie gai ze bam beibe ziegene. Aigene namai hechitkeu hezie 11 tingkum 2023, hemamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei. Zai chagume chuna ria Zeme Ma Nsa ngking ti lu ze video like tew gai mak bam zaine haimena ze video like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei.